Burada önemli olan bahsettiğim gibi Lasso'nun bakış açısıydı oyuna, kendine. Yani bunu yeni bir meydan okuma olarak görecek mi, görmeyecek mi? Sonuçta Real'den biraz kendince haksız sebeplerle ayrıldı. Ve hatta bu yaz İspanya milli takımına gidiyordu. Orada da karşısına Mateo çıktı. Yani Scariolo sonrası Lasso oraya adaydı. Hatta Baskonya'dan ayrıldı ve İspanya milli takımını beklerken bir anda Mateo ataması geldi oraya. Bence koç bunu da yazdı. Bir kenara yazdı. Yani şimdi ben size göstereceğim diye olabilir ve çok ideal bir dönemde. Lasso'nun Efes'e ihtiyacı var. Efes'in Lasso'ya ihtiyacı var. Bu birliktelikten bence güzel şeyler doğacak diye düşünüyorum.